Pamiarsa, kahanan ening kapanggih ring Pulo Bali, ritatkala umat Hindu ngamargiang Catur Brata Panyepian ring pangrauh Rahina Suci Nyepi, Warsa Saka Anyar, 1948, tanggal 19 Maret. Sakadi sane kapanggih ring Desa Gunaksa, Kecamatan Dawan, Kabupaten Klungkung, margine sane katahnyane rame, kapanggih sepi saking parikramane. Asapuniki kahanan Nyepi ring Desa Gunaksa, Kecamatan Dawan, Kabupaten Klungkung, kahanan sipeng, ening, mawinan samian parikrama kramane kaandegang salami pamargin Catur Brata Panyepian, margi ring padesanan sane katahnyane kosek antuk palinggihan, kapanggih kosong. Nenten kapanggih kramane ring sisi miwah palinggihan sane nglintang. Sajeroning mastikayang pamargin Catur Brata Panyepian mamargi trepti, para pecalang Desa Adat Gunaksa rajeg masesela ring wewidangan desa. Wenten 29 pecalang sane rauh saking pepitu banjar, tedun, antuk nyelehin magantian, mabusana adat pecalang nyelehin margi ring desa, kantos ring paumahan krama, antuk mastikayang kramane ngamargiang Catur Brata Panyepian. Catur Brata Panyepian pinaka patpat pamargi utama sane patut katelebang umat Hindu salami Nyepi, sane mamargi 24 jam, inggih punika amati geni, amati karya, amati lelungan, miwah amati lelanguan. Ketua Pecalang Desa Adat Gunaksa, I Wayan Sukrata maosang, patroli puniki kamargiang antuk magiliran, sajeroning mastikayang kramane anutin uger-uger panyepian. Yening kapanggih krama sane kasisi antuk pabuat sane nadak, paiketan dane pacang ngicenin panguruhan nenten ja sanksi, pet prade wenten krama sane sungkan miwah muatang tamba, pecalang sayaga ngicenin surat dispensasi tur ngatehang ka rumah sakit sane nampek. Ini penyepian ini berjalan dengan lancar sesuai dengan apa yang diharapkan, karena Nyepi itu mengambil makna Catur Brata Penyepian, ada mati lelanguan, amati geni, amati karya, sehingga apa yang menjadi makna itu mungkin sudah menjadi pedoman untuk kita semua. Sementara sanksi kami tidak ada yang tertulis, hanya sebatas pemahaman-pemahaman ketika ada warga kami yang melakukan pelanggaran apa yang menjadi makna penyepian itu. Ring rahina suci Nyepi ring Bali, kamargiang arahina ngawit galah 6 semeng kantos galah 6 semeng rahina benjangnyane. Ring kahanan sepi sipeng inucap, umat Hindu ngawigunayang galah Nyepi antuk mulat sarira miwah nyuciang alam. Winata, Bali TV.